Bonjour, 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 bonjour tout le monde. We dey speak French, we dey speak Fongbe, we dey speak all kind of languages. Today we dey for Journal de la Musique Béninoise. Now we say make we quickly greet all our people because exclusively we come see some of our celebrities. We go dey talk about them today and the way they dey run from Nigeria, they come back to Cotonou. Some of them dey come dey do videos, music videos, and the collaborations. Today especially, we go dey talk about some celebrities wey we just jam for outside, you know, and we come decide say make we go look some flyers. As we see the billboard for Tokpa Market, for those of una wey know my place here for Cotonou, na know where be Tokpa Market now. Okay, then the Tokpa Market, na we say we go go look the billboard wey dey there, we come see one picture, dem put am for outside there very big. Na we come see say na MCK, Baba Make. Yeah, so na we catch am, come find out say Institut Français wey dey for Benin, na him invite am come. And na we go quickly go call to the legend, come say, okay, today, make e try. We come invite am, make e come our place. And he dey with us here now for studio for Journal de la Musique Béninoise for Cotonou. Oga Make, you are welcome. You are looking good, sir. Thank you, sir. Yeah, because this one wey, which kind perfume you spray so everywhere dey scent, dey make zuzuzuzuzu. Where e dey? I mean, as a Serobia. Na Bugatti, Bugatti na. Okay, that's good. That's good. Welcome, sir. So we dey with Mr. K and the MCK dey here now, wey everybody call Make, like MCKAY. For those of una wey dey for social media, na go look for am. So he na comedian, a musician, an entrepreneur, and also a philanthropist. So today, for those of una wey never know am, because we don already say for Cotonou, everybody dey run follow am, wo, wo, wo. Na I dey wonder say, okay, for Nigeria, Baba K, this kind fame wey you get for Cotonou so, na so dem dey run follow you for Nigeria, abi na only here? And thank you, Journal de la Musique Béninoise. You're welcome. You know, no be the money wey I dey share or wey I take dey assist the less privileged and the needies, no be make dem dey run follow me. Cotonou here? Yes, for Benin Republic here. But we see say some of them dey get wheelchair, some dey take ordinary leg, dey run follow you. So na make we wan know, na money you dey give them, abi na how you take dey do am? Why dem dey run follow you like that? No, no be money I take dey do am. Wetin I dey do be say, I dey for some organization wey dey for this Benin, wey be non-governmental organization, okay. NGO. Okay. You know, so I dey inside that program, dey support them. And meanwhile, dem dey watch my skit. As dem dey watch my skit, dem like my skit, dem like my comedies. So na make you see say I get a lot of fans for Benin Republic here. We sef one day dey run follow you. I say, abi this man, he don turn Dangote for Cotonou. He don abandon our people for Nigeria. I no know say na that program na him dey under. Because, but before I talk another thing, Oga, because of our time and publicity, we wan quick know wetin be your real names. Okay, my real names na Ogwa Kingsley Make. Okay, that Make wey still be your stage name, where you for see am? Make wey be my stage name, na be my father name. Na my father get that name when he go Germany many years ago. So when he come back, na that name sef dem come still dey call me. So now I just choose that name for myself. MCKAY, Make. Why be now, Oga? Because I wan quick ask you kpakpakpa as e dey hot. Why be say most of all the celebrities, because we don see dem AY dot, many people, different people, Rich Femi, everybody, Wizkid, wetin be name again, Mastercraft, even recently, Femi Kuti come, he come act with the Sandra Ajao, come do film for here. Why be say all of una dey run, dey come Cotonou, come dey do una film, dey shoot una film, una wey dey sing, na here una dey come dey sing, una produce for Lagos, una come perform am for here. Why Cotonou? Cotonou dey very peaceful, you know. Cotonou get light, Cotonou get constant light, e dey peaceful, and dem get good roads, you know. So each time when we dey go locations like this, wey we wan go shoot, we no dey encounter hold up, we no dey encounter traffic like that. Na only traffic light we know say we go wait like few seconds, we don zoom, we don reach location. So if we from hotel dey go location for Benin Republic, e dey very easy and very convenient for us. Okay. So na im make that na one reason why we dey come Benin Republic. And another thing, e still dey very peaceful. Anywhere wey we dey shoot, anywhere location wey we get, where we dey, security dey, e dey very tight, you know. So we like the country. That's why we dey come here, make we dey shoot here since e dey peaceful. Now, this one we come because we don check some of your clips, some of them wey be say you don do pass, and the one wey Benin people really know. Now, this one wey recently wey be say dem come dey chase you up and down, you wey dem dey tell welcome, welcome. But we watch one video wey some of our journalists bring come. The time wey dem go say you dey go Institut Français for there. Dem come dey pursue you, you dey run, dey go gbigbigbigbi. Wetin happen for there? You owe dem money? Oga, this una studio dey very smart o. That na behind scene. I dey location. We dey location where we dey do skit. Because so, people say dem dey pursue you. Na that skit wey we dey do, maybe na your people dey capture like that. So na skit that we dey do. Na make we dey run. Dem dey pursue you. No, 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 dem no dey pursue me at all. This na my fans. They love me, so I love them too. So Oh, okay, now who be your real mentors for this entertainment industry for Nigeria? When you know say if dem come Benin, as you come now, dey shake everywhere. Which one be our Nigerian comedians or film actors wey be say dem come here, dem go still dey successful like you? Which of them? Film actors and musicians and comedians for Nigeria wey I know say yes, if dem come Benin Republic, Benin Republic go really shake pass as e even shake so when I take come so. For comedians, you go dey talk like AY, you go dey talk of Agodai, Agosave, MC Edo Pikin, you know, Akpororo, and some other comedians. The young leader. The young leader. Abi young elder. Wetin dem call am? Young elder. Young elder. Young elder. We dey from Cotonou watch am. Good. So even Brother Shaggy dey there, you know, all these na people wey inspire, all these na people wey inspire me for the skit aspect. While for music aspect, you dey talk of people like Davido. You dey talk of Asake. You dey talk of Burna Boy. You know, so these are guys wey e make me really wan go into the industry, and dey go into the industry. You know, dem dey inspire me. So I love those guys. Thank you very much. Thank you very much. So make we quick run go publicity, and we go get back to now. Before time, we still dey with Baba K. Make we still watch this film wey dem for begin chase am. Il y a personne qui peut boire plus que toi au Bénin. C'est faux. Comment ça ? C'est faux. Et au Nigeria ? Regardez, ça, c'est mon frère de Nigeria. Mais lui peut boire plus que lui. From Warri. Il peut boire plus. Il peut Bénin, il s'appelle Maké. C'est faux. Il y a personne. Qui ? Plus que lui. Qui ? Il est qui ? Même de Warri ou bien de Bénin. Non, non, non. Comment vous appelez ? Ça, c'est faux. Ça, c'est mon frère. All the way from Nigeria. Warri no dey carry last. Benin no dey carry last. Il va plus boutou. All right, we don come back now. See am say as dem dey chase Baba for this skit wey we watch just now, he say na behind the scene, because we hear many people dey say dem don pursue am for Cotonou. As dem dey run for now, we no know say na behind the scene our cameraman bring. So, Mr. Maké, thank you for coming to our place. Thank you very much, my brother. I'm happy for you to have me, you know, for this. We don come. So we still dey here with our superstar, our comedian, wey be say e dey shake Cotonou gbidi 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 like say tomorrow no dey. So welcome back, Baba Maké. Thank you very much, my brother. Okay, before make I quickly rush you because make you no come run leave us. So for here now, na after we come see am say for your show, everybody turn up and the place make ligi ligi ligi. Everybody were just like, ah, wow, wow, wow. Who you think say fit do am pass you from Nigeria wey don come here? Who be your mentors? Where you for get this kind idea wey you fit take shake here? Because comedian sef dem dey Cotonou and all of una get that battle that day. So how you come fit take manage, come take conquer everybody? Dem come dey listen to you and dem come dey understand you. Which people you think say for Nigeria as comedians go enter here, wey here go rise up? Okay, first of all, Your mentors sef. First of all, I appreciate the comedians wey join me shoot that show wey be from Benin here that day. They really try also. Okay. But if we dey talk about my mentors, my mentors na people like AY, AY.com. You know, the great AY, yeah. AY wey get AY Life. Yeah. You know, I get people like Agodai, I get people like Agosave, I get people like MC Edo Pikin. All People wey be say dem go enter Cotonou, everywhere go scatter. Yes, wey be say if dem enter Cotonou, everywhere go scatter, everywhere go shake. You know, dem go know say yes, comedians come, everybody go laugh, you know, and dem go happy. Dem no go regret say dem buy ticket or dem pay to enter show. So those na my mentors wey I know say yes, for comedy in Nigeria. Even Baba Shaggy, you know, Baba Shaggy na one of them wey still dey, Brother Shaggy, na one of them wey still dey inspire me to go into this, wey inspire me to go into this comedy and skit program production. So I like the issues and I dey try follow them up. So they are really encouraging me. Okay. Thank you. Yeah, so this thing we really happy now. Una people for here, our people wey dey listen to us, we thank you because wetin Baba Make don talk now, he say people like them I go die, I go save, Edo pikin. He mention many of them. AY, they say if they enter here na fire fire. So he sef come perform, he scatter here. Then come imagine say na crew, their complete crew. Now we are talking directly from Genkome City for Cotonou here, where we for catch our celebrity for Institut Français, we still go perform for another big place wey we dey call Chivali, and the place was a sold out. The thing shock us, na make us come call am come. Oga, wetin you get to advise upcoming comedians for Nigeria wey be say dem dey want to dey waka this kind waka wey be say no be only Nigeria na dey do am, na dey do am for all over the West Africa? Wetin you get to tell them? Wetin I get to tell upcoming comedians and skit writers and producers wey wan go into this kind of fame, I wan advise them say the early stage no dey ever easy. E no dey easy, but make dem no give up. Make dem keep pressing. Make dem keep working hard and working smart. Try to make connections, especially, you know, once dem fit make connections with some people, networking, get connection and networking with some people. Very important. From there, dem go begin climb. When you start to dey feature one or two persons, like me now, like last time, you know, this one when I come Cotonou now, so I wan feature Sandra Ajao. You know, she go dey one of my skits, and the other one sef, she go still feature. So make you start to dey move like that as an upcoming artist. As you wan join either skits or you wan dey produce skits or comedy or movie, so just try to dey make up say, to make sure say you dey follow up, you dey follow up and you dey make more connections. Get your networking. Dey consistent. So once you dey do all those ones, before you know, you go start to dey climb. And once you don get connection, you don go. Thank you very much. Thank you very much. So any upcoming dates, you get another date wey you dey go? Abi how long you go stay for Cotonou? Abi you wan just come stay here finally? Yes, for now, I dey here for about 2 weeks. I go dey here for more 2 weeks because I get some skits wey I dey produce for here, which I dey feature some actress and artists for Benin Republic here, which is some na Sandra Ajao and some more, popular one, yeah. You know, but I dey go back to Nigeria on the 12th, which I go return back the next day because I get one show there wey I dey go perform for a club Ifano, which Two Face sef dey come. I mean, guest artist, yeah. Two Face na guest artist there. Two Face sef dey come. The Stalker dey come. You know, all those one na people wey still join, dey inspire me for this comedy issue. So The Stalker dey come, Two Face dey come, dem dey come perform there too, and me sef I dey come perform there too. Na all of una go grace the stage. Na we all dey grace the occasion. So na on the 12th of this November, na I go go Lagos, make I go perform there for Club Ifano. People, una don hear, una wey dey for Cotonou, wey dey on your way to Lagos, all wey leads to Ifalo. Make una make sure say make una go enjoy, una see Baba K there. Thank you for coming to our show. Thank you. Journal de la Musique Béninoise. Au revoir, à bientôt.